BC 820 vel ahung pengin, akum hi 25 pat a ana kisim talou jin, tukum hi kum ijat hi kihe tapoi. Hetthei pen dinga ama hi Molzen Jao lang lho kum a peng ahi. Anina a ama hin khothusim a ani channa dingin ama hi phat khat lai chun choreography them, lam them tin ana gen ahi. Hiche jou phat chomkhat jou chun ama hi Youth Club Secretary in ahin tuh kit tan ahi. Youth Club Secretary ahin tuh jou chun ama hi Church Choir Secretary in hung pang kit in, lhang sunga track nga lasa masapen in hung pang kit tan ahi. Tunin la sa thei hijongle, Henglep lhang a dinga track nga lasa masapen chu ama le Hemlun ahi lhon ahi. Khut beng ding! Right! Hiche jou chun phat ahung che kit tan, ama hi lasa ahung thanom tan ahile, hichan chu ipi hin bol kit tam tile, Henglep Vangkho product a dinga masapen O Bolna Vangkho ti hi Upa Lalramthang toh hiche album hi ahin sem lhon tan. Hiche ahin sem jou lhon chun motion video Deilai Chan ti hi Pa Onminthang direction a noiyin hiche Bolna Vangkho kiti album hi ahin bol tan ahi. Ahile hung che tou peh kit tan, hiche jou chun ama hi Congress te hat lai hung hi jin, MLA manga nung hin juiyin, Henglep lhang a anchang supply le thao tui hom in hung pang kit tan ahi. Hiche jou chun ama hi jinei ding hung thanop phat chun, nungah hol ji helou phat chun camera khat ahin kimat kit in, mun tina camera hin kap in, mi hi nungah hoi hoi um am ti ahin hol le tan ahi. Hinla anah go khatcha amu pon ahi. Amu lou beh phat chun nuhah khulam in lungset thil in Guwahati langa anah go dihtah holna camera kap dan le aholdohna machine editing na kajil ding ti asol tan ahi. Kum ni vel chu kajil in ahin jil chai ahung kilen ahile, Gibeon Cottage a chun nungah ahi, adorjon a sip akipen lah lah jeng in ahi. Ahivangin aman tunia subscriber 3 lakhs dei jeh hin nungah ho chu khatcha ana ve tapon ahi. Joseph tobanga kitah tah a, nuhah khulam te insunga na um jeh chun tuni kho hin hiche Gibeon Media hi ama chang tan ahi. Hiche a ama jinei thei louna hi kei mitmo na jeh ahi. Ajeh chu ipi ham tile ken jong phat khat lai chun nungah khat kana veipi pi in hinla kei vaha jeh in hiche nu jong chu aleng mong tan ahi. Tuhin Shillong tolpi a apao tah nom tah leng khom lhon tai. Hiche jou chun ama hi media langa hung kipe kit tan, mun tina camera hin kap in tuni a hiche album ho ahin kap ma kon hin mi jousen amu in ahin he tan. Amin hi mi jousen nampin he u Houpu ti chu title chu ahin kisan doh e. Ama hi ami hina mi kiveng hat ahin, nampi Kuki nam sunga gulcha banga lim geh cha hin khomang thei chu Gibeon a um gollhang Houpu ahi. Chuchu hin, ama hin tute 50 chunglam anei tan. Amin loupa jong jinei pha hitai. Ama ana style mei mei jong 300 lang alhing tan. Ama ana style jong 20 lang pha tan. A first love nu chate jong tuhin BA asim gam tai. Lainat um tah chu tuchana achamseh a phalbi dou jing hi kapthuh lou. Hijongle ipi ba kisei ding ham. Tunia ahi. Ama hi mi kichenna witness a panna mei mei jong Jubilee a dokham hitai. Hijongle ipi ba kisei ding ham. Ama hi tu dinmun a hi nampi khat khu ding gelna Lengkul Society hi phudoh tei ding got jeh hi. Rahul Gandhi toh jinei lou kum hi kitet lhon hi ti chu phondohna kanei tan ahi. Ipi hile tunia hi ahung khom mipi jousen nalunggil uvin Pathen natohna nungah khat cheh hin holpeh uvin. Min hiti chan jinei le vah in khum a hin lai u nalou. Hia chu anei teng le khatvei nia thum beh neisah teitei diu ahi ti chu mipi jouse kahin hesah nom uvin. Iham tia hiche in hi kisah chai a hi ji anei deh lou ahile inchung sangpen a hi dinsah ding. Ji nanei ding ham ti ding. Nei ponge tile sot lhah ding. Nei tange tile nungkai ding. Hiche chu option ahitai. Chuchu hung hin tin. Keima ahin khothusim aneo a pat a ahin ching jing kahi jeh in. Kei jong ken ama hepa kati vangin kasam jong kichai tan. Aum sunsun jong asan khat toh akang khat jeh jeh tan. Tua hi ama jong jinei ding gel vah lou va hile, atah tah kasei hi na. Khanglai jong lah lut ngai talou. Pate jong lah lut ngai talou. Amaho loi Lengkul Society lou. Tua hi polou khang a koi ding ahitai ti chu phondohna kanei tai. Pi le chan chu kaphat kahin lah na hin tin. Dihna mo thusim chu. Atute sese langa hung peng tau. Khat bang peng vo. Patang, tute hung kho ton nei lou hoi. Meitei te tumba jat phai tai. Ti chu kahin sei nom hin tin.